Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас муннуктарыгар, төрөөбүт түөлбэлэриттэн ырааппакка, дойдум, омугум туһа диэн олорон ааспыттара дьиҥнээх саха саарыннара, сэмэй боотурдара. Олортон биирдэстэрэ Чуукаар нэһилиэгин Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Гаврил Спиридонович Петров, норуокка биллибитинэн Бөтүрүөп учуутал. Гаврил Спиридонович 1912 сыл олунньу 17 күнүгэр баай бардам батталлаах, хараҥа балыырдаах, ыраахтааҕылаах Арассыыйа кэмигэр Үс көлүйэ диэн кэрэчээн алааска дьадаҥы ыалга төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Гаврил Спиридонович Петровы киһини билиэхпиттэн үчүгэйдик билэбин. Ордук мин өйдөбүлбэр кинилэр эһэлэрэ Ыгдаҕар оҕонньор хаалбыта. Кини үтүө майгылаах, көр-күлүү сэһэннээх, сүрдээх уйаҕас дууһалаах оҕонньор этэ. Онно сэрии сылларыгар аҕаларбыт бары аармыйаҕа бараннар, аҥаардас ийэлэр хаалан олорбуттара. Онно бу оҕонньор туулаан биһиэхэ куруук балыгынан сайын амсатан доруобуйабытын тупсарбыта да буолуо дии саныыбын. Онно мин оҕо сырыттахпына бу оҕонньор миигин олус сөбүлүүрэ уонна балыктаан кэлэригэр куруук өйдүүбүн, кинини тоһуйан балыгын көрөн туулаан кэлбит буоллаҕына сүгэһэриттэн, тымтайыттан сүөккээн ханнык балыктары туппутун көрдөрөрө уонна өссө балачча туппут буоллаҕына күн аайы бэрсэн үөрдэр-көтүтэр этэ. Билиҥҥи оҕо кинигэттэн уонна киинэттэн эрэ билэр түгэннэрэ кини хараҕын далыгар буолбуттара. Хабырыыл оҕо сылдьан ыраахтааҕы былааһа сууллубутун эт кулгааҕынан истибитэ, ойуун кыырарын, аҕабыт оҕону сүрэхтиирин көрбүтэ. Булчут аҕата оҕолорун аһатаары тыаны, тайҕаны кэрийэрэ, иллэҥ кэмигэр олоҥхолоон, туойан аралдьытара. Кумалааҥҥа сылдьыбыт кырдьаҕас эбээлэрэ куруук сэргэх сэһэннээх буолара. Урукку олоххо олорбут киһибин. Ол олох билиҥҥитээҕэр букатын дьоҥхо атын этэ. Биһиги холобура туруорбах балаҕаҥҥа көмүлүөк оһохтоох дьиэҕэ олорбуппут. Оттон дьэ кэлин буоллаҕына мин токкуйдуу саныыбын Октябрьскай өрөбөлүүссүйэ буолбутун кэннинэ арыый аҕай сэргэхсийбиппит диэн толкуйдуубун уонна оттон көҥүлү биэрэн үөрэхтээҕин дьон буоламмыт уопсайынан норуоппут иннигэр үлэлээн киирэн барбыппыт. Комсомол буолан гынан онтон эмиэ уопсай коммунистическай партия иһин диэн ол кини ыйыытынан үлэлээбиппит. Дьэ гынан баран ити мин урукку өттүгэр уопсайынан толкуйдааһымынан халалта мөттөҕүттэн бу коммунистическай партия үлэллибитэ дии саныыбын. Ити сорохтор буоллаҕына урукку олох куһаҕан этэ диэн куһаҕан өттүн хаһаан таххаллар. Итини сөбүлээбэппин. Вот. Биллэн турар, урут отто иһин төһө да итэҕэс быһаҕас баара да иһин биһиги син үөрэхтээх үөрэнэр гынан син үлэлээн-хамсаан сылдьыбыппыт. Вот. Ити даҕан этэр Бу холкуос буолан, онон дьоннор холкуйан өлбүттэрэ диэн этэригэр буоллаҕа мин сини сөбүлэспэппин. Үчүгэй да өттүлээх этэ, куһаҕан даҕаны итэҕэс да өттүлэрдээх буоллаҕа дии. Ону аҥаардас куһаҕан этэ диэн ону хаһар сыыһа буолуохтаах. Ити эдэр ыччаты бутуйуу диэн Токкуйдуу хаалыыбын кырдьаҕас киһи быһыытынан. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар күн сирин көрбүт, 21 үйэни этэҥҥэ баттаспыт мындыр киһи Гаврил Спиридонович киһи аймах эҥин-эҥин дьүһүн кубулуйуутун, былаас хас да төгүллээх уларыйыытын, олох тэтимнээх сайдыытын барытын көрдөҕө-биллэҕэ. Ол билиитин илдьэ барбакка, хайаан да үүнэр көлүөнэҕэ аныырга дьулуспута. Гаврил Спиридонович тоҕуһуонун ааспыт аарыма сааһыгар «Кэс тыл этэргэ сананным» уонна «Күн күлүмүн суһума» диэн кинигэлэригэр бэйэтин дьабыдах аҕатын ууһуттан саҕалаан дойдутун түҥ былыргытын бу баар курдук уустаан-ураннаан суруйбута. Ону өһөхпүтүм диэн баар бу кинигэҕэ Былыргы буолбут событиелар, дьоннор, сэргэлэр тугу диэбиттэрэ, хайдах үлэлээбиттэрэ, даже отчуот сыыпаралара кытары бүтүнүтэ сылдьаллар. Ол этэбинэ бу эн хайдах маны хуруна сылдьыбытыҥ дуу эбэтэр ити тухары барытын өйгөр тута сылдьаҕын дуу диэн. Ону эппитэ, хурунан буоллаҕа дии диэбитэ. Бу суруйуу өттүгэр кини улахан ситиһиини оҥорбута диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Гаврил Спиридонович кинигэлэригэр адьас кыра сылдьан тугу санаабытын, онтон сылтаан хаһан тугу быһыыламмытын туһунан ааҕааччыны умсугутар суруйуулара кини атын оҕолортон ураты буоларын дьэҥкэтик көрдөрөллөр. Кини кыраны да бэлиэтии көрөр кыраҕы харахтаах, саҥаны, сонуну сэҥээрэ истэр чуор кулгаахтаах, туспа толкуйдаах оҕо эбит. Бу айылҕаттан айдарыы, дьикти дьоҕур бэлиэтэ. Ити кинигэни хоруйуум саҕаламмыта арааһа эр буолбут буолуохтаах, ону ити хоруйбут кинигэбиттэн даҕаны көрөҕүт. Ордук материалы бэлэмнэ сылдьан бараммын, кэлин кырдьан бараммын Киһи олорбут аатыгар хайаан даҕаны аата-суола хаалыах тустаах диэн биир санаа киирбит. Итиннэ буоллаҕына, уопсайынан бу Чуукаарым нэһилиэгин олохтоохторун сорох өттүлэрин сырдатарга санаммытым. Хабырыыл билии аартыгын арыйар ыра санаата хойут 15 сааһыгар туолбута. 1927 сыллаахха Чуукаарга оскуола аһыллар сураҕа тарҕаммыта. Ол түгэни Хабырыыл туох да иһин мүлчү туппат курдук санаммыта. Бытархан тымныыга тоҥор үлүйэр ыккардынан сатыы сылдьан, сорох ардыгар чугастааҕы ыалга кыбыллан, бастакы кылааһын этэҥҥэ түмүктээбитэ. Иккис кылааска Серафим Винокуров туттарбыт саҥа оскуолатыгар үөрэнэр дьолломмута. Онно үөрэнэ сылдьан бастаан пионерга, онтон комсомолга киирбитэ. Дьэ, онтон ыла Хабырыыл Бөтүрүөп эдэр сааһа күөстүү оргуйбута. Дьол уонна сор аргыстаах саҥа олоҕу тутуу саҕаламмыта. 1929 сыллаахха нэһилиэк алта хоһуун ыччата Семенов Еремей салайааччылаах Кыһыл рабочай диэн үлэ артыалын тэрийбиттэрэ. Эдэркээн дьон бу артыалы тэрийээри элбэх харгыстары көрсүбүттэрэ. Оҕолор онтон иҥнибэккэ ыһыы кэмигэр түүннэри үлэлээн, оҕуһунан сир тиэрэн, өлгөм үүнүүнү ылбыттара. Нэһилиэги бурдугунан хааччыйан, элбэх быстаҕас ыалы өрүһүйбүттэрэ, дьон итэҕэлин ылбыттара. Гаврил артыалы тэрийсибит улахан уопута кэнэҕэскитин кини салайааччы быһыытынан сайдарыгар төһүү күүс буолбута. Ол курдук 1931 сыллаахха Чуукаарга сэбиэт бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан, Малдьаҕар оскуолатыгар 1934 сылга диэри комсомол сэкирэтээринэн, онтон Бастакы Бордоҥ нэһилиэгэр быыбары ыытар боломуочунайынан Пединститукка үөрэнэр кэмигэр комсоргунан талыллыбыта. Үрдүк үөрэх бастакы кыһатыгар үөрэнии олус дьоллоох эрээри кылгас буолан биэрбитэ. Тымныйыыта сэлликкэ кубулуйан, амарах санаалаах биир дойдулааҕа Донской Семен Николаевич сүбэтинэн дойдутугар төннүбүтэ. Булгу үтүөрэн, үөрэхпин салҕыам диэн бигэ санаалаах кыһыны быһа тыаны, ойууру кэрийбитэ. Көтөрү бултаан, кырынааска чаархаан, куобахха туһах иитэн, саас куйуурдаан, үтүөрбүтүн билбэккэ да хаалбыта. Дьокуускайдаары кынатын куурда сылдьар кэскиллээх уолу дойдута ыытыан баҕарбатаҕа. Өрүс уута түһэн, борохуот сырыыта тохтоон хаалбыта. Олохтоох үөрэх салалтата тоҕостоох түгэни мүлчү туппатаҕа. Хабырыылы тылларыгар киллэрэннэр Куочай оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн анаабыттара. Ити курдук Дьылҕа Хаан ыйааҕынан Гаврил Спиридонович урукку оскуола кыһалҕалаах, сындалҕаннаах олоҕор букатыннаахтык ылларбыта. 1904-41 сылларга Гаврил Спиридонович Чуукаарга учууталлыы сылдьар кэмэ этэ. Нэһилиэк кыанар эр дьоно ыччата бары армияҕа ыҥырыллыбыттара. Тыылга кырдьаҕас дьону, дьахталлары, оҕолору кытары хаалбыт отуччалаах эрэ эдэр киһиэхэ хаһааҥҥытааҕар да тыйыс кэм тыҥаабыта. 1942 сыл муус устар ыйыгар кинини Ньурбатааҕы үөрэх салаатыгар культурнай-сырдатар инспекторынан анаабыттара. Гаврил Спиридонович нэһилиэнньэҕэ сэрии туһунан сырдатар, өйдөтөр үлэни ыытарын таһынан боломуочунай буолан, улуус хайа баҕар муннугар тиийэн райсовет, райком биэрбит уустук сорудахтарын толороро. Ыһыы үлэтин, бурдук хомуурун, балыктааһыны салайара. Ону таһынан сэриигэ ыҥырыллыбыт дьону киллэриигэ, дезертирдэри тутаттааһыҥҥа, үп-харчы бэрэбиэркэтигэр сылдьыахтааҕа. Урут сэрии саҕана сэрии иннинэ Советскай Союзка патриотическай иитии алыс күүстээх этэ. Туох да алыс күүстээх этэ. Ол өйүн-санаатын кини илдьэ сылдьан оҕолорго эмиэ итинник санааны этэн хаалларбыты бу кэриэс кинигэтигэр. Эһиги Ийэ дойдугутун таптааҥ диэн. Итиэннэ ааспыт кырдьаҕас көлүөнэ үгэстэрин хаһан да умнумаҥ диэн. Дьэ мин итиннэ хос маннык илдьэ сылдьар санаалаахпын бу саҥа үйэ буолбутун кэннэ син элбэх уларыйыылар инники хамсааһыннар бардылар буолан баран патриотическай иитиигэ улахан итэҕэс таҕыста диэри гынабын. Ити Хабырыл Свидетельс эппит кэриэһэ ситэри кыайан туолбакка сылдьар. Ол тугуй диэн. Ол буоллаҕына сэриигэ Советскай Союз эдэр ыччата Советскай Союзка олорор сүүһүнэн ахсааннаах омуктар ыччаттара оҥорбут геройстволарын билигин биһиги ыччакка ситэри тиэрдибэккэ сылдьабыт. Ол онон мин этэбин бу Хабырыл Свидетель сөпкө да эппит эбит бу эһиги Ийэ дойдугутун хаһан баҕарар хайа баҕарар күҥҥэ-дьылга бэриниилээх буолуҥ Ийэ дойдугутугар диэн. Сэрии сылларыгар бу Гаврил Спиридонович нэһилиэнньэни оҕуруот аһынан үүннэрэн эбии аһатаары эбитэ буолуо. Балаҕаннаахха сир ылан аҕыйах кыра саастаах оҕолору түмэн оҕуруот аһын моркуобу, турунуэпэһи, эриэппэни олордорун саныыбын. Ону биһиги дьэ бэрт ыраахтан ыаҕайаннан баһаммыт Оҕуруоппут аһын устар хайыны быһа уу кутан күһүн ураһа ылар үөрүүтүн-көтүүтүн билэр этибит. Дьэ ол онно хаһан даҕаны көрбөтөх хаппыыстабыт, хаһан даҕаны билбэтэх, амсайбатах моркуоппут, турунепыс, эриэппэ үүннэриллэр этэ. Ону биир даҕаны моркуобу ылан амсайан көрбөт этибит, тоҕо диэтэххитинэ учууталбыт аахпыта буолуо дии саныыр этибит. Күһүн тиийэн дьэ ол уруһайбытыттан аҕыйахтыы ахсааннаах моркуоп, хаппыыста, турунепыс сайыҥҥы хамнаспытын аахсан ылан үөрэр-көтөр этибит. Ол эрээри кини тус соругунан дьон аччыктаан, ыалдьан, тоҥон өлбөтүн ситиһии буолара. Баар балаһыанньаны билэ-көрө сылдьар партия эдэр чилиэнин Хабырыыл Бөтүрүөп кытаанах туруорсуутунан нэһилиэк хаһаас бурдугун ыалларынан түҥэтэннэр хас да холкуос дьоно хоргуйан өлөртөн быыһаммыттар. Онуоха сиэмэх кэрээнэ суох өттүлэрэ Хабырыыл үтүө кырдьыксыт майгытын абааһы көрөннөр, фроҥҥа барыахтаах балык булдун дьоҥҥо түҥэттэ диэн сымыйанан баһааҕырданнар, үлэтиттэн уураппыттара, партиятыттан таһаарбыттара. Арыы үрдүгэр уу дагдайбат дииллэринии, суут сотору кэминэн Гаврил Спиридонович буруйа суоҕун быһаарбыт. Гаврил Спиридонович уопсайа биэһэн сыл устата алын сүһүөх учууталынан, кэлин биэнсийэҕэ тахсан баран интернакка иитээччиннэн, оҕуруот аһын үүннэрии биригэдьииринэн, оҕону эбии дьарыктааһыҥҥа эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Бэйэтэ саха төрүт үгэстэригэр биһиктэнэн, айылҕаны кытары чугастык алтыһан улааппыт буолан, омук оҕону иитиигэ сүүһүнэн сылларга олохтообут ньымаларын киэҥник туһаммыта. Сэрии кэннинээҕи кырыымчык олоххо ханнык да ыарахантан, үптэн-харчыттан иҥнибэккэ хас үлэлээбит нэһилиэгин ахсын оскуола туттарбыт. Оскуолалар материальнай базаларын бөҕөргөтүүгэ олох улахан өҥөнү оҥорбут киһи. Холобура, Торо Хаҥаласка сылдьан оскуолаҕа эбии сыһыары эбии зал туттаран турар. Аны Чуукаарга ити саҥалыы олох хотугулуу тииптээх оскуола туттарбыта. Аны ол үлэлиги дьон өссө Маай диэн олох Ньурба саамай өҥөр үрэҕин баһа дойдуга тиийэн биир сыл устатыгар начальнай школаны нэһилиэнньэ күүһүнэн туһанан. Биир сыл иһигэр начальник школа туттарбыта мас школаны. Ол ону төгүрүк сыл буолан баран биирдэ хаччыта оройуонунан райисполкомунан эргийэн бу үлэһиттэргэ төлөөбүттэрэ. Ол курдук мин этээри гынабын бу дьон оччолорго алыс да чиэһинэй эбиттэр диэн уонна бу киһи Хабырыс Свиданович тэрийэр талааны уонна дьону кытары хатаан үлэлиирэ итиннэ көстөр диэри гынабын. Гаврил Спиридонович инникини өтө көрөр дьоҕурунан, мындыр толкуйунан, бэйэтэ хаартыска түһэрэргэ үөрэнэн элбэх киһи мөссүөнүн үйэтиппитэ. Нэһилиэккэ бастакы велосипеды, мотуордаах оҥочону, салгын радиотын илиитинэн таҥан, оҕо аймаҕы, ыччаты техникаҕа уһуйбута. 2012 сыл олунньу 27 күнүгэр Гаврил Спиридонович Петров 100 сааһын бэлиэтиир тэрээһин чэрчитинэн Ньурба улууһун үөрэҕириитин салаатын өйөбүлүнэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун салайыытынан сылын ахсын ыытыллар Бөтүрүөп учуутал аатынан педагогическай ааҕыылар буолан ааспыттара. Анисимова Марина Филипповна салайааччылаах Чуукаар орто оскуолатын кэллэктиибэ Гаврил Спиридонович 1951 сыллаахха бэйэтэ туттарбыт оскуолатын дьиэтигэр педагогическай музей хос тэрийэн аанын арыйдылар. Бүгүн биһиэхэ улахан үөрүүлээх түгэн. Бу биһиги учууталбыт, педагогическай үлэ ветерана, учууталлар учууталлара улуус бочуоттаах олохтооҕо Петров Гаврил Спиридонович сүүс сааһыгар быыстапканы тэрийдибит. Бу биһиги оскуолабыт иһинэн үлэлиир олох оҥостуута музей биир халаата буолла. Өссө биһиги бу тыһыынча 2015 сылга оскуола үс сыллаах юбилейин хибээстээн оскуола тутуллара буолар баҕалаахпыт уонна биир улахан баҕабыт диэн ол тутулуннаҕына хубу дьиэни Хабрыс институттарбыт оскуолатын кэнники бу үөрэҕирии музейа гынар баҕалаахпыт. Биһиги нэһилиэкпит урут түөрт колхоһунан ыһыллан олорбута. Ыаллар үксүтэрэ алаастарынан ыһыллан олороллор этэ. Мантан Кубалаахха тиэн үөрэнэргэ көстөн тахха ыраах өссө сорохтор Маар күөлтэ мантан көс ыраах иртэн кэлэннэр үөрэнэллэр эбит. Онон бу Кубалаха кырыыба буолан Хабырыс Бирдиэнэбис туруорсан, токкуйдаан, 1904 таһыллаахха бу комбайн колхоз правлениетын кытта сөбүлэһэннэр, хаманна түөрт ыал дьиэтин холбооннор, түннүгүн кэҥэтэннэр, аан бастаан бастакы кылааспыттар. Онно ол манна хүрбалтоҕа пире класс үөрэнэ киирбит. Оттон Кубалаахха аҕыйах барбыт. Ол иһин де үөрэн-көтөн эһиилигэр иккис кылааспыттарыгар манна түөрт онтон тахха оҕо үөрэммит. Дьэ ол иһин алкыы өссө Хабрис Бирденнэбистээх хаҥас оскуола тутуутун турассыбыттар. Инньэ гыммыттара оройуну олаҕана үп хаччы көрөннөр бу оскуола тутуута тыһыынча 948 сыллаахха хаҕаламмыт. Оһаҕана ханнааҕы тутууга сыһыаннаах инженердэр, прорабтар кэлиэхтэрэй. Онон бу тутууну биригэдьииринэн, маастарынан Хабрыс Улис бэйэтэ буолбута. Оскуола Чукар хитэтэ хитте класстаах оскуолата буолар. Онно бастакы директорынан Петров Борисович бэйэтэ ананар. Бу оскуолабыта дьонун кытта эне гына манна ордуттан олорон директордаан оскуоланы үлэтин аҕалаабыта. Ол курдук Хабрыс Петрович үөрэххэ туох даҕаны олох үрдээх ирдэбиллээх этэ. Ол гынан баран көннөрү кэмигэр переменаҕа эбэтэр көннөрү дьиэтигэр эҥин биирдэ эбит сырыттаххына кини курдук оростой, кини курдук ымнаҕас киһи суох. Гаврил Спиридонович миигин первый кылааска Куочай начальнай оскуолатыгар үөрэппитэ 1937 сыллаахха кинем үөрэҕин хаҥа бүтэрэн кэлбит быһыылаах этэ. Онтон буоллаҕына кинини биир сиэппэр үөрэппитин кэннэ Торуой Хаҥаласка оскуола сэбиэдиссэйинэн анаан ыыппыттара. Онтон мин кэргэннэнэн Чуукаарга тиийбиппэр арай Гаврил Спиридонович мин первый кылааска үөрэппит учууталым, мин кэргэним таайа буолбута. Онон кинилэри кытары биһиги чугас ыаллыы этибит уонна бэйэ-бэйэбитин өйөһөр этибит. Кини эмиэ кинилэр эмиэ тоҕус оҕолоохтор, биһиги эмиэ 10 оҕолоох этибит. Уонна Гаврил Спиридонович кэргэнэ наһаа үчүгэй киһи этэ. Кини миигин уһуйбута ырыаҕа, тойукка, үҥкүүгэ туох даҕаны алдьархай талааннаах дьэ чахчы бэйэтин үлэтин баһылаабыт билиҥҥинэн педагог оччотооҕуна биһи учуутал диир этибит. Мин бу хара кырдьан били туохтуор дылы учууталым диэн ааттыыбын. Олох билигин даҕаны учууталым мин киниэхэ үөрэммэтэҕим буоллар маннык ити үлэбэр-хамнаспар чиэскэ-бочуокка тиксиэ суох этим дии саныыбын. Бэйэм сопхуоспар ыанньыксыттаан 3000 үүт кирбиитин ылбытым. Ити курдук санаан тураммын бу учууталым Хабырыыл Испирдиэнэбис билигин тыыннааҕа буоллар сүүс сааһын туолуох этэ. Онно анааммын маҥнайгы учууталбар диэн ырыаны оттон уоҕун да иһин баар курдук санааммын бэлэхтиэм дии саныыбын. Бараммат хороммот банардаах сырдыкытаах баҕабын тоһолорбут бастыҥын ыраатаспын ааҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуһуга уһуйан үөрэппит учуутал уһубайбар эдэрдиир бэйэкэм хэмтиҥнээх сүрэх этэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Эдэриттэн байанайдаах булчут 90 сааһыгар диэри айылҕаттан арахсыбакка сатыы сылдьан кустуура. Оҥочотугар туран эрдэн, эбэтин эргийэн кэлэрэ, оттуура, оҕуруот олордоро, дьиэтин самыыра, тиэргэнин ыраастыыра. Биһиги удьуор уһун үйэлээхтэргэ киирдибит. Тоҕо диэтэххэ, этээн да билэҕин, үйэкилэ билэдиһин тоҕуһуоттан таҕыста, биир эдьиийим Маайа, Испирдиэн Маайа эмиэ тоҕуһуонуттан таҕыста. Вот. Онон була биһиги уһун үйэлээхтэргэ киирэбит дии саныыбын. Ити уһун үйэлээх мин аҕам да ийэм да хеттоннарын ааһан баран өлбүттэрэ. Оттон мин хоһоһом маҥньаан буоллаҕына 100 сааһын туолан баран өлбүт. Онуоха дылы өссө хааман тайахтанан хаама сылдьара үһү диэн буолар. Ибилигин төрдүс үйэҕэ холобур мин олоробун. Ити мин оҕолорум тоҕус оҕолоохпун. Олор буола бэһис үйэ киирдилэр. Оттон мин ийэним буола алты үйэ киирдэ. Өссө хос сиэннэрдээхпин. Алта хос сиэннээхпин. Алта да? Алта хос сиэним алта. Оттон тугу дьиҥнээх ийэним уҥа Оҕом буоллаҕына ити эппитим курдук тоҕуста. Онтон буоллаҕына туга алтата ыал. Онон ити мин билигин олох бэйэм санаабар дьоллоохпун диэн этиэхпин наада. Уһуннук олорбут. Дьэ ол эһэм этэрин көрдүк. Холобура сүүс да сааспын туоларым буоллар. Тоҕо маннык эрэйдэнэн кыйдан моруу буоллум диэн этиэ суоҕа дии саныыбын. Букатын Гаврил Спиридонович уһун үйэлээх эдьиийдэрин утумнаан 100 сааһыгар чугаһаан баран биһиги кэккэбититтэн туораабыта. Оҕо эрдэҕиттэн кырдьыар диэри оройуонун нэһилиэгин олоҕор актыыбынайдык кыттар буолан уһун үйэлэммит киһи. Бэйэтин баҕатынан, дьулуурунан, дьону түмэр талаанынан саҥаны, үчүгэйи, үөрэҕи, сайдыыны олоххо киллэрэрин эбээһинэһинэн ааҕынара. Чуукаарын дьоно-сэргэтэ барахсаттары чугас хаан урууларын, оҕолорун, сиэннэрин ааппын ааттатыахтара, үйэбин уһатыахтара диэн бүөрэмдьи санаалаах барбыта. Оҕолоро үтүө суобастаахтык үөрэнэн, үлэлээн-хамнаан, ыал буолан, саха сис ыаллара аатыран, дьон ытыктабылын ылан, ийэлээх аҕаларыгар үтүмэн үөрүүнү, дуоһуйууну бэлэхтээбиттэрэ. Ол курдук, бүтүн Бөтүрүөп учуутал династията үүнэн тахсыбыта. Гаврил Спиридонович Петров, Бөтүрүөп учуутал, бар дьоҥҥо анаабыт сырдык олоҕо, саха аччатыгар хаалларбыт кэс тыла хаһан да кэхтибэтин, сирдьит сулус буолан үрдүккэ, кэрэҕэ сирдээтин. Күөх Ньурба дьоно, Хабырыыл Бөтүрүөп курдук сахалыы сайаҕас санааланыҥ, аҕалыы амарах сыһыаннаныҥ.